Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора Якутюрье. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, туругурун күндү доҕотторбут, эфиргэ эһиэхэ анаан кэрэ кистэлэҥэ биэрии. Хас күнээй бу бириэмэҕэ ол эбэтэр 12 аҥар чаастан мэлдьи биһигини кытта буолуҥ. Дьэ, настроениябыт хайдаҕай? Оннук ээ, барыта кэрэ. Чэппиэр күммүт тигинээн кэллэ, онон көрөргүт курдук мин манна соҕотох буолбатахпын. Биһиэхэ күүс-көмө сүбэ-ама буолуохтара. Чаҕылхай кэрэ кыргыттар дьэрэ, маанымсыйыаха рубрикабыт хаһаайката Дора Николаева, модельер, дизайнер. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна кэрэ таһаа рубрикатын хаһаайката Женя Гоголева, фитнес бары көрүҥнэрин инструктора уонна тренера. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьыроттан уонна мин Ильяна Павлова буоламмыт Кэрэҕэ кэскили көрүөххэ, кэрэттэн кэрэҕэ тиийиэххэ, кэрэни уруйдуу туруохха диэн тураммыт, кэрэ кистэлэҥэ биэриини саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Дьэ, өссө төгүл санатабын, эфирга кэрэ кистэлэҥэ. Кыргыттар төһө бэккэ өрөөтүгүт, төһө бэккэ сынньанныгыт? Оо, үчүгэй буолла дии. Арба даҕаны түгэнинэн туһанаммын эһигини бу ааспыт бырааһынньыктарынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, күндү көрөөччүлэрбитин эмиэ. Оннуттан иннибитигэр өссө даҕаны араас үтүө түбүктэрдээх дьоро киэһэлэр иннибитигэр буоллаҕа дии батта. Саҥа дьылбыт кэлиэ дьөссө. Бу, чоруобуна, күчүк чугаһаабыт эбит. Чол туһунан аныгыскы атын биэриилэрбитигэр кэпсэтиэхпит. Биһиги наһаа ыалдьытымсах кыргыттарбыт. Онон элбэҕи саҥара барбакка студиябытыгар ыалдьыппытын ыҥырыахха. Чэрэ, биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Баһаалыста аас. Биһиги Сахабыт сирин эмиэ биир чаҕылхай кыыһа Вайнер. Дьоро киэһэ ыытааччыта Тамада Нюргуяна Сыроватская Нюргуша. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Махтал биһиэхэ кэлбиккитигэр. Чуона кэпсэтиибитин саҕалыах. Кимтэн кииннэн ханта ханнаах кыс буолаҕыный? Мин хоту ыраах дойдуттан, Эбээн Бытантай улууһуттан, Саккырыыр бөһүөлэҕиттэн төрүттээхпин. Бэйэм Дьокуускай куоракка олорбутум сэттэ сыл буолла. Сөп. Оттон бу холобуругар хас биирдии киһи кыратыттан хорох оҕо күөх оту тосту үктээбэт, симик-сэмэй буолар дии. Онтон хорох кыратыттан бу көхтөөх, киирэн тахсан, эн оҕо ордохтуна хайдах этигин? Мин оҕо сылдьан били дьиэбэр буолла бииргэ төрөөбүттэрим икки убайдардаах этим. Уонна таһынааҕы сосед оҕолор мин бары уолаттар этэ. Ол иһин олорго командир курдук боевой кыыс этим. Боевой кыыс. Ол иһин боевой билин хоҕос курдук туттабын хаптабын. Онон Бэйэм курдук. Билин өссө кыратык уларыйдым диэххэ сөп. Уолаттарга командир диэн ынырык дьэ. Билин даҕаны ол уолаттарбын кытта билсэбин. Ол курдук. Оттон читиэн куобаҕа наһаа минньигэстик сиигин дии. Аты бэйэҥ төһө астыыргын сөбүлүүгүнүй? Бэйэм астыырбын сөбүлүүбүн, астаан сатаан астаабат аһым диэн суох. Ити куобаҕа буоллаҕына ити алҕаска үс сыллааҕыта Дьааҥыттан кэлбит адыаччы куобаҕын сии сылдьаммын, арааһа бу эһиэхэ кэлэн олорорум буолуо. Ити куобахпар махталбын тиэрдэбин. Сиэбит куобахпар. Ото фирменнэй билиделээххин да бэйэ? Бэйэм фирменнэй блюдо уопсайынан бэйэм боростой астар иһиибин били хахалыы таба этиттэн миин оннук эрэ аһаатахпына этиэр иһиэтэхпинэ бэйэм топпут курдук астынабын онон ахлааткайы наһаа иһэбэппин хаама эппин иһэтэхпинэ эрэ Бэйэбит сахалыы ыраас буолаа дии. Тутти этэрбит курдук билиҥҥи аныгы үйэҕэ бу Инстаграм, интернет үйэтэ ынырыктык баһылаата дии. Холобургар онноор Инстаграмҥа биир аккауннаах буоллаххына аан дойду үрдүнэн биллэллэр дьоннор. Эйиэхэ мэтте үгүс ити интернети толорбут ити видеоҕынан таҕыстаҕын дии. Мин били инстаграммын эмиэ көрөбүн, комментарийга инхуруйаллар, били директка инхуруйаллар, миигин хаха эрэ көрбөт эбит диэн биллим. Тывалар көрөллөр эбит, киргизиялар көрөллөр эбит, казахтар эмиэ көрөллөр эбит. Ол иһин билигин бэйэм туохпар нууччалыы хуруйа сатыыбын. Көрдьөөллөр хахалыы хуруйбакка нууччалыы хаҥарарым буолла дииллэр. Бэйэм саха оҕото буллам, Юлиннар хахалыы хаҥара турабын. Ол иһин инстаграмҥа эмиэ элбэх киһи билэр. Куобахпар эмиэ махталабын. Куобахпытыгар дии. Куобах баар буолар. Оттон Халбыргар эн кырдьык бу эппитин курдук. Тыйыс, ыраах, кэрэ айылҕалаах хоту дойду кыыһа буоллаҕын дии. Мин эмиэ хоту дойду кыыһабын. Ээ, хантан? Булуҥ улууһа, Бурҕалаах булуҥ улууһа. Ол курдук мин бу оҕо сылдьан аҕабын кытта булка, балыкка сылдьааччыбын. Оттон эн Мин булка эмиэ сылдьааччыгын дуу? мин буллаҕына били папам оҕото буолар этим. Папам постоянно батыһыннара сылдьааччы, ол эрэн булка оһордунарааччы суох, убайдарбын эрэ дьабарааччы, но хин биир балыктыыр диэни билэбин, хин биир били отуу оттобун хатаан, били оннук туохха үөрэн үрэхтээхпин. Эп айылҕа оҕото оннук. Онтон бу эн олоххо наар страницаҕар иин киирдэххэ үөрэ-көтө, тэтимнээх, олох эрчимнээх кыыскын диэн. Стивен Спилберг Титаник кинэтэ аан бастаан тахсарыгар үгүс киһи оттон маккыраччы таабыппыт буолуо сөп. Эн бэйэҥ төһө уйаҥҥыный? Мин уйаммын. Биллэн турар уйаммын. Киинэ аһырыттым даҕаны ытыыбын. Дьон ытаабат киинэтигэр мин ытыы олорор буолабын. Бэйэм эмиэ ити инстаграммар эмиэ куһаҕан комментарийдар суруйдахтар эмиэ хараҕым уута кэлэн ылар. Наар үөрэ сылдьар диэмэн. Били артыыс быһыытынан эмиэ ытыыбын. Дьиэбэр эмиэ ытаалабын диэн. Кыжык даҕаны ити оруобуна итинин таарыйдыҥ дии ити комментарийдар да дьон саҥата Олорор кырдьык ити үчүгэй өрөт атын өрүттэрдээх буоллаҕа дии. Баар аха. Эмиэ куһаҕан комментарийдар кэлэллэр, ону хата өйдөөбөппүн тоҕо туохтарын былдьаппыттара буоллар диэбиккин ону ааһдан биэһэбин хороҕор ытааммын чугас дьоммор кэпсиибин биллэн бар ааһдан биэһэбин. Аһардыныахха наада алтуутаһа дьонун. Оннук ээ оттон төһө элбэх подписчиктааххыный? Хас этэй? 105 тыһыынча 200 быһылаах. Оо, баһаам дии, ол элбэх туох аҕыйах тыйыах ол. Элбэх буоллаҕа дии. Бэйэбэр миэхэ санаабар элбэх буолла. Онтон бэйэн бэйэҥ уопсайынан чаҕылхай ураты баҕайы стиллээххин дии. Ити таҥаскын сапкын бэйэҥ толкуйданаҕын дуу, эбиттэр ким көмөлөһөрүй? Таҥаспын саппын туохха бу гардеробкар сүрүн болҕомтону туохха уураҕыный? Таҥаспын саппын оттон бары көрөргүтүн курдук урукку оҕо сылдьаммын уһун бэйэлээх баттахтаах этим ээ. Бээ, тохтоо, Мичийээнэ Куо иин диэн күрэххэ номинация ылан турардаахпын уһун баттахтаахпын. Онтон булла иккис курска били студенны кэлэн бараммын Ол баттахпын быстаран биспитим. Онтон билигин кыратык баттаҕым уһаата даҕаны төбөм эргийэн киирэн, һылайан киирэн барар, э. Онтон таҥаспын ыллахха буолла эмиэ били уолаттарга улааппыт буоламмын, оттолорго улааппыт буоламмын наар бүрүүкэлэр кэтэбин. Билэн турар оскуола сылдьан юбка кэтээччибин. Но билин тамадаалы сылдьан арай платье кэтиттэхтэринэ хатаан хамнаныым хуо диэн куттанабын. Но билигин визажиһым этэринэн, стилистэрим этэринэн, этэллэринэн платье тиктэрээр сылдьабын. Сотору кэминэн арааһа платьелаах көрөргүт боло. Чөй баажа кеттардааххан дити гусарская еген. Итиннэ легкай баҕа маннык фатин юбкайын кеттаххына наһаа шүтүк көстө. Уонна били грубай саппыкын иин кетен биһаҕан бүттэ. Бэм стильбар эмиэ платье киттэриэхпин баҕарабын. Стильнэй бэйэ буолуоҥ этэ диэһэн. Чэ, инстаграммытыгар төһүөххэ көһүөххэ ити ынырык элбэх подписчиктаахпын диэтиҥ дии ону таһынан те эйиэхэ араас рекламодателлэр эмиэ таххалара буолуо дии ону маны иһин таһаараҕын пост таһаараҕын дии ону бэйэҕэр бу табу диэн баар да бу тугу эрэ мин рекламалаабаппын биитэр бу маннык селфилаах маннык быһыылаах түһэрбэппин диэн Мин ту суши пицца диэн рекламалаабат буолбутум, но хин биир киһи сиэҕин баҕарар дии. Ол иһин били страницалар таарбаппын. Эбир имсэрэр буолла дии. Э, аны страницалар таарбаккабын мин туохха таарабын. Стори диэҥҥэ били хүлбэ түөт чааһынан хүтэн хаалар бар батта. Ол онно сушибын, ол пиццабын дьэ таһаран ылабын. Биирдэмэт, но хорохторго откастыыбын. Анан бырастыгын суши рекламалааччылар. Атын бу дьарыгын таһынан бу хүрэххэр дууһаҕар анаан туох эмит атын дьарыктардааххын да? Мин бу түөт сезонтан хаамай кыһыны ордоробун. Тоҕо диэтэргин кыһын хаар баар. Кыһын буллаҕына мин сноубордунан дьарыктанабын. Сноуборд диэн били хайаттан үөһэттэн сырылыыбын. Уонна һылын аайы Сочига фестиваль буолар, Роза Фест диэн. Онно араас сирдэртэн, омук сирдэртэн туохтар кэлэллэр. Сноубордистар, хайыһардьыттар. Онно мантан биһиэхэ иһэриттэн буолан бары компаниянан барабыт. Онно Сочига сноубордубут, күрэхтэһэбит. Билин сноубордунан дьарыктанабыт. Но миннэр үчүгэйдик хатаһалааччылар бааллар. Мин үчүгэй хатаһалыы дьаһанааман. Мин олорго хин аттылар эрэ сылдьабын. Өссө үчүгэй күүскэ хатаһалыыр дьоннор бааллар. Сайдан иһин өссө Экстрим хөбүлүүбүн аха. Дьэрэ кыргыттар ыйытыгыт Женя тугура ыйытык Ыйытыылаахпын. Бу холобура олох холон хоох буолуо дии. Аны холобура свободнай бириэмэҕэ спордунан бэйэн көрөбүн наар хамсана сылдьаҕын энергичнай байгын Онон тоҕо эбэтэр зарядка, спорт, хэбилиир спорт дьарыктааххын да? Сноубордунан ураты бэйэм сүүрэбин, триумфка сүүрэбин, кыһын буоллаҕына, хайын буоллаҕына мырааҥҥа сүүрэбин. Онтон буоллаҕына кыһын бассейҥа сылдьабын уонна сайын эмиэ велосипединэн тэбэбин. Вот. Наһаа Оттон мин билэрбинэн онна урут учуутал быһалаах этим да, ханнара көрөн ааспытым. Урут учуутал 10 сыл математика учууталынан үлэлээбитим. Ол учууталлыы сылдьаммын математика учуутала этим, ынырыктааҕы строгай учуутал этим эбээ. Тоқтай инстаграмынан мен икки дьэ ханаабан. Ол учууталлыы сылдьаммын лучший учитель России грант президента Медведева ылбытым. Онон хаччыннан премия ыламмын Маны Дьокуускай куоракка көһөн кэлэммин ипотекабар били ол харчыбын эбэммин дьиэ ылыммытым. Эп онно олучуллуу сылдьаммын кырдьык наһаа спортка били маамам аттытыгар улааппыт буоламмын эмис этим. Билигин ыргаммын ээ. Просто пуш-паш этим. Билигин урукку хааспаларбын көрдөхпүн ой мамочка это я что ли диибин. Билигин да эттээхпин гынан баран иһин кыратык өссө ургурунааҕар ырбыппын ээ. Хаста 10 кило барпыт. Баһаам. 10 кило мен эппэппин секрет. Онтон оҕолор нахтыбаттар да. Оҕолорбун кытта билин билсэбин, билин оҕолорум давно студеннар, үөрэхтэрин бүтэр үлэһит дьоннор, оҕолордоохтор хата мииннээр бүтэннэ, учууталлар хата мэниктииһидэр диэби курдук. Оҕолорбун кытта, конечно, билсэбит. Атын наар эдэр буоллаан дьүшүй дии. Урут оҕолорбун кытта мен мэниктэн, оскуолаҕа дьон урок кэмигэр строгайбын, перемена кэмигэр кинилэр кытта оҕолуу дукулаалааччы. Ата дьахтар дьоло туохханый? Оо, дьэ ыарахан боппуруос буолла быһалаах. Дьоло диэн оттон мин сатаан билин этэр кыам суох буолуо. Тоҕо диэтэргин оҕолоно иликпин, кэргэн тахса иликпин, онтон тахсар инибин ылбаттар дьиин. Барыта иннигэр буолуо. Иннилэр буолуо, онтон дьолум ханна эрэ сылдьар буолуо диэн баҕар эллээхпин. Онтон мин билигин бэйэбин дьоллоох киһи диэн эбит. Тоҕо диэтэрбин төрөппүттээхтээхпин, убайдардаахпын, дьүөгэлэрдээхпин, сөбүлүүр үлэлээхпин, дьиэлээхпин диэби курдук. Ол илин дьоллоохпун диэн эбиппин бэйэбин. Ньургуша, оттон ыллаан саҕалаабыккын дии. Ыллаан. Ыллаа, тамада киһи быһыытынан син биир киһи ыллыыр буолуо дии санааммын. Уруккута дьиҥинэ олох куолаһа суох киһи этим даҕаны, но дьиэбэр били ол табаарыс уолаттарбын били дьыбааҥҥа олоттотулаан бараммын иннилэрэ кэнсиэр көрдөрөөччүбүн. Группанана диэн бар буолааччы. Фаина диэн тахсан кэлээччи кыргыттар мөҕө-мөҕөбүн көрүн дии-диибин. Ыллаан туойан аны бир арааһа ол хыанаҕа үлэлиэм диэн билбитим буолуо сылдьан арааһа. Ото билигин ыллыыбын, бэйэм фанатекаҕа иин диэххэ да. Түөт ырыалаахпын, тон урукку ырыалар ыллыыбын. Билигин була хотуртаата бу эн баар буолаҥҥын диэн ырыаны ыллааммын дискотечный ырыаны тамадаалыы дьон үҥкүүлэтэбин. Тамадаалаабытын төһө өр буолла? Тамадаалаан уруккуттан дьигинэ сэттис класстан, ахсыс класстан мин оскуола үөрэнэр диэн диджей этим. Миинэ суох дискотека буолааччыта суох. Ону таһынан өссө местный клубка үлэлэҕэ киирбитим. Оскуола өйдөхпүттэн били хамнастаах этим. Онно эмиэ улахан дьоннорго били дискотека ыытан диджейдиир этим. Ол онно Олтон хагалаан ол били ведущайдаан хагалаабытым оскуола үөрэнэ оттон манна. Хөп, чэ, Ньургуша хайаатар даҕаны кэпсэтиибитин салгыахпыт. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабын. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор Ньургуяна Сыроватская, Ньургуша. Чэ, кэпсэтиибитин салгыахха. Ата иннигэр туох эмит былааннардааххын дуо? Иннигэр былааным диэн, оттон маннык эмиэ баран иһэрим буолуо. Өссө элбэх ырыалары таһааран иһиэхпин. Оттон мин бэйэм узком кругу ыллыы буллаан. Уонна буллаана туох эрэ мечтам буолуо оттон. Улахан сыанаҕа творческий киһи айахпын баран. Көрдөрүөхпүн баран. Бэйэм монолог туу ааҕан дуу, күлүүлээх бэйэм били подписчиктарбар анаан концерт көрдөрүөхпүн баран. Мечта оттон билбэппит. Хайдах буолар. Туолар диэ. Туолар ane. Хайаан да туолуоҕа. Биһи кэлиэхпит онон. Ыҥырар инигин. Ура, икки зрителлах боллу. Үстэ. Үстэ. Ньургуша, уонна эйиэхэ көрдөһүүлээхпит сөп. Баччулугар ыалдьытын ыран бараммыт. Дьэ ити куобаххын ынырык үчүгэйдик сиэбитиҥ диэти интернети толорбут. Ол курдук биһи эйиэхэ эмиэ бүгүн ас бэлэмнээтибит. Эй, да. Аны Аты баһаалыста бырастыыгын, куобах буолбатах. Хааһы. Хааһы үрдэ оттон доруобуйаҕа туһалаах буоллаҕа. Онон бу күндү көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө эмиэ бу амтанын ылалларын, салбаналларын туһугар кэпсээн-ипсээн кэҕэлдьитэн кэбисэрэ. Бардыбыт? Бэйэм хааһы эмиэ хассарда сиибин ээ, билибин ээ. Дьэ бу бар хааһыбыт. Кылаас, арыылаах. Ой, Дэрэ. Онна бу. Онна бу отонноох иин буолаах төссө. Тугу барыта туппут. Дьаабылакаллаах. Ай, кома, диэбэппин, ай, хаан эме, хиибин, ай. Жаң куобаан эрэ хирдьи аны дуай. Хааны кытта хиэхпинэ бай. Дьэ лоска тулахан эбэтэ Ол тотаар диир айах барбат дай. Дьэрэ сиэтим куобахпын. Ээ куобахпын диир. Хааҕыбын. Наһаа минньигэс эбитчэ. Араска хаабы куобахтаах. Доруобуйа кырдьык үчүгэй хаами ман хаан өбүлүбүн ай хасыр да хибин били диеталы ин Билеп билебеппин өлүөрдүм ээ. Минньигэс иһин батыгытта. Наша жыгыжы. Маны ijji барам да дебе битер бетахпына. Ола барды бетераган де. Спасибо-лары. Минньигэс. Минньигэс минньигэс. Нюргуша. Нюргуша оны аны туран Ити хас дойду бу сахабыт сиригэр араас сирдэргэ тиийдэххинэ эн фирменнэй үҥкүүлээх эбиккин дии. Аны бу эмиэ Тохто эбэ хаһы үһү Дебитэрдим. Дьэ баһыыбаларын хааһыгытар. Хас дойду аайы сырыттахпына, били омук тэригэр сырыттахпына, хака хэригэр да сырыттахпына, нуучча да хэригэр сырыттахпына, били фруктардаах буолаллар дьэ, олор Якутск, Сочи, ол онно обязательно үҥкүүлүүр үҥкүүлээх. Бэйэм ити үҥкүүнү толкуйдаабытым хас сыллаата эти. Түөрт сыл, биэс сыл буолла быһыылаах. Били омук ыйдарга били на памятный хааска били селфи түстэ буолаллар просто так обычный баар. Мин буолла толкуйдаабытым. Тугу эрэ хайыахха наада бэйэм били юбилейбар көрдөрөм деп үһүн аспар. Фишка. Фишка. Вот фишка толкуйдаммытым, онон үҥкүлүүр үҥкүлээхпин. Ханна баар сылдьар. Ол үҥкүм була билигин примерно алтонча баар быһалах. Баһаам Баһаам элбэх ин. Ону үҥкүлүбүт да. НВК студиягар үҥкүлээбитиҥ да? Манна үҥкүлээбитим ханныгар бір передача. Чочоҕуна кэрэ кистэлиҥэр үҥкүлүһү дьабын Кэрэ кистэлиҥэр үҥкүлүһүттүн аха. Биэ кыттыахпын сөп. Давайте. Бардыбыт. Күүс көмө болохо кыргыттар. Дуора. Женя, кэлин. Хамай. Ачымнаах кыспыт Женя. Иман тура. Азур. Кели ортону. Итиннэ музыкалаахпын иин специально. Дьара, музыкам батта. Бэлэмҥит да? Бэлэмҥит. Уҥат түттэ марабыт. И! Ой! Ой! Дайте пора Ден Юргуша, ола үөрдэн көтүттэн сүргэбитин көтөҕөн, махтанабыт эйиэхэ биэхэ ыадьыттыы кэлбиккэр быыс булаҥҥын, онуттан эйиэхэ инникитин даҕаны өссө чаҕылхай кыайыылары, ситиһиилэри Баҕа санаа туолуутун. Махтал, эһигини миигин ыҥырбыккытар махтал. Кэлэр буолар биһиэхэ. Баһыыба. Көрсөххө диэри. Тэ, күндү көрөөччүлэрбит, аны билигин биһи эһиэхэ анаан бэлэмнээбит сюжеппытын көрөн аһарыаххайыҥ. Бу үлэ тыыл бэтэрээнэ Менкарова Ирина Тимофеевна туһунан сюжетте көрүөххэйиҥ. Пожалуйста. Инчэ 930 сыллаахы төрөөбүтүм. Ол төрөөн баран дьон ийэ аҕа диэни тоҕуспат да билбитим. Онтон була ийэм ыалдьан өлөн хаалбыта. Аҕам арааһа аччыктаабыта быһыылаах. Точно өйдөөбөппүн. Онтон буоллаҕына ол өлбүттэрин кэннэ мээнэ онно-манна сылдьыбыппыт. Инньэ гынан ол биһи бэйэбит ол бырааппын уонна балтыбын илдьэ сылдьар этим. Горнай оройуонун Бастакы Атамай нэһилиэгин Улуу Сыһыы бөһүөлэгиттэн төрүттээх ийэ, эбээ, хос эбээ, тыыл, Саха Республикатын үп министиэристибэтин бэтэрээнэ Ирина Тимофеевна Менкарова аччык, тулаайах оҕо саас, аас-туор сэрии сылларыгар кытаанах үлэни эрдээхтик туораабыт, быйыл 87 хаарын намчы санныгар бүрүммүт ытык кырдьаҕас уоттаах сэрии сылларын маннык саныыр. Төрдөн биир сыллааха ынахсыт диэн сайылыкка ыһыахтыы сырыттахпытына дьэ, оттоох дьон бөҕө көтүтэн кэллилэр. Бэбиэскэ бөҕөнү аҕалбыттар дьону бүтүннүү эдэр өттүн барытын. Дьэ ытаһыы соҥоһуу сорбун бөҕө. Ас суох, бурдук үүммэт, от оҕо куһаҕаннык үүнээт, онно дьэ ол быыс буллуҥ да ханна баҕарар батыыр оттуугун ол кэмэ оҥостоллор. Онно дьон бөҕө харгыан өлбүтэ. Оо, накаас этитэ. Эр дьон туруута барыта фроҥҥа, оҕонньор, эмээхсин, оҕолор хааланнар, үстээх-түөртээх кырачааннар кытары сүөһү үүрсэн туһалаах буола сатыыллара диир. Ол сайын уон биирдээх Өрүүнэ кыыс уонна бары сэрии кэмин оҕолоро окко, хотоҥҥо, күһүн тарбыйах көрүүтүгэр улахан дьону кытары тэҥҥэ ыарахан үлэҕэ эриллэн барбыттара. Кырыыстаах сэрии, ас-таҥас суоҕа үгүс оҕо инникитин сарбыйбыта. Оҕордук үлэлии сырыттым. Ол сылдьан бараммын дьэ күһүн оҕолор бары оскуолаҕа бардылар, Бэрдиэстээххэ үөрэнэ, ат мииннэ-мииннэ бардылар. Онно председатель буоллаҕына биһи икки кыыһы ыыппата. Эһиги кыһын торбуйах көрүөххүт, ким көрүөҕэй, көрөр киһи суох, онон үөрэммэккит диэбиттэр. Онтон дьэ биһи ытаатыбыт иккиэн күнү быһа. Ыта оҕолору хайыһан үөрэниэхпитин баҕарар буоллахпыт дии. Подруга кыыспын эттим, Таастаахай тиийим баар, онно барыахха эрэ диэтим. Онно иккиэн бардыбыт. Үрэҕи Кэҥкэмэ диэн үрэҕи туоруу туоруубут. Оскуола сэттэ биэрэстэ биһигиттэн. Онно үөрэнээбиппин эдьиийим буоллаан олох туоххун таҥнан үөрэнээри гына суолга тоҥон өлүөм үөрэнимэ диэбитэ. Инньэ гынан ийэм хотоҥҥо киирэн хаалдым. Кыратыттан улаханыгар тиийэ, тыылга үлэлээбиттэр бары, хайдах да ыарахан буоллар, санааларын күүһүн биир да күн ыһыктыбакка, фроҥҥа барбыт аҕаларын, убайдарын кытары кыайыыны тэҥҥэ уһансыбыттара. Уу иһэҕин уонна ол быыкаа бурдук үлэлиир буолаххына үлэлээбит буолаххына биэрбэттэр. Ону ууга уһуурайан иһэҕин. 15-пэр диэри ордук сылдьыбытым сэрии бүтүөр диэри. От да үүммэт, ардах да түспэт. Дьон бөҕө аччыктаан өлөөн кырдьаҕастар Ньиэмэстэргэ кыһыйан абаран доҕону үөхсэр этибит биһи. Мин эрэ буолбатах. Кыра оҕолору барытын үлэлэппиттэрэ. Сэрии да суох буоллун диэн. Туруу үлэһит, олоххо элбэҕи көрбүт ытык кырдьаҕас Ирина Тимофеевна эдэр дьоҥҥо кэс тылын тиэрдэр. Хаамай үчүгэй дьоллоох олохтоох киһи үчүгэй кэргэннээх эҥин киһи дьол хаамай дьолло уонна олох доруобай буолуохха наада. Үчүгэйдик аһыахха наада. Үрүҥ аһынаан, бу саха аһынан наар аһыахха наада. Эдэр дьоҥҥо чисто барылыгар мин куһаҕаҥҥа буккуллубатырыар баҕарабын. Үчүгэйдик үлэлээн, үчүгэй аатылыахха наада. Үлэ киһини киэргэтэр. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Аһаҕастык эттэххэ, бу билигин аан дойдуга 4 бырыһыан киһи ожирениеттан эрэйдэнэр. Дьону хайдах охсуһабыт? Хайдах кыайабыт? Ол туһунан биһиэхэ сүбэ-ама күүс-көмө буола кэллэ быраас-диетолог Лена Баҕардынова. Здравствуйте. Билэн турар билигин киһи барыта билэрдии ожирение, сахарный диабет вопростара сүрдээҕин күүскэ турдулар. Уонна уруккутун курдук түөртэн биэһэн саастаах дьон буолбакка эдэр дьон ыалдьар буоллулар. Оҕолор, эдэр уолаттар, кыргыттар ожирение диэн диагнозтаналлар. Тоҕо оннук буоларый диэн вопрос үөскүүр. Биһиэхэ билигин кэнники сылларга ханнык ас элбээтиний? Фастфуд дии. Фастфуд, минньигэс газированный утахтар. Кремнээх тортар, үс этээстээх гамбургердар, чизбургердар. Наһаа элбэх туох мучной выпечка эгин бөҕөтө тарҕанна. Ону дьоннор оҕолорун кыра эрдэҕиттэн пицца, бу гамбургер сиргэ үөрэтэллэр диэ. Ол иһин билигин оҕо именно оҕолор бу тохтарыгар истэригэр хос ыйааннаах оҕолор элбээбиттэр. Ол оҕолор улааттахтарына биллэн турар кинилэр эмиэ олохторугар ырыгаттара көрсөллөр диэ. Ону бу проблеманы хайдах быһаарар диэн вопрос үөскүүр буоллаҕына профилактика диэн буолуохтаах. Ол аата биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр чөл олоҕу пропагандалыахтаахпыт. Билиҥҥи бу тон дьоннору биһи эмтиир эрэ булахпыт например, сахарный диабеттаммыт. Онтон кэнники кэлэр улаатар оҕолорбутугар биһи бу сахарный диабетты предотвратить диэххэ сөп, ньуччалардахха, ону гыныахпытын сөп. Ол онно туохтар баалларый, например, ты билэн турар здоровай ас. Ол фастфудтан, хотовай выпечкаттан, сладко соктартан аккаастанабыт. Холобура, кыркый оҕолор ити уже кырасаастарыттан энига ожирение диэн диагнозтаах. Ону холобура кыркый оҕону оччоҕуна полностью ити араас минньигэс астартан, соктартан барыттан аккаастанын диибит или кыра оҕо сиэҕин хөптө кыратык. Кыра оҕо уопсайынан ханнык баҕар киһи кыра оҕо буоллун, улахан киһи буоллун здоровай аһыктаах. Ол аата Свежий фрукта дии, например, натуральный сок готовай бу маннык тухтаах пакеттаах сахардаах буолбакка дьиҥнээх фруктанан сок оҥорон биэриэххэ сөп оҕоҕо. Олортон альтернатива диэбит. Альтернатива диэбит курдук. Туох эрэ бу маҕаһыыннай мучной оннутугар дьиэҕэ сөптөөх бэйэн маргарин оннук маннык туттубаккаҕын эрэ үчүгэй үчүгэй бурдуктаан оннук оҥорон аһатыахха сөп оҕону билэн турар оҕоҕо олоҕо сладкай иэмэгин диэбэт буоллаҕын дии. Ол иһин. Киһи дьиэтигэр улахан дьон пример буолаллар оҕоҕо. Холобур буолабыт. Холобур буолабыт. Бэйэбит сөпкө аһаатахпытына биһи оҕолорбут эмиэ батыһахтара. Биһитин көрөллөр. Онтон улахан дьон ырыахтарын баҕарар буоллахтарына уже күүстээхтик астарын көрүнүөхтэрин наада буолуо Ол дии. оннук, аха. Оҕо курдук Хос ыйааһыннаах киһи уруккутун курдук аһаатаҕына биллэн турар ырара саарбах, ол иһин аһын уже уларытыан наада. Ырааһыҥҥа туох буолар. Лена ити диета араас көрүҥэ бар дии. Ону би ити уларыта сылдьарбыт төһө сөптөөҕүй? Опсанан диета диэн тыл... Бэйэбит диетабытын хайдах булабытый? Эбэтэр уларыта сылдьар. Биһиэхэ, например, чүөчэлэр сөбүлүүллэр дии. Дьэ бу диетаҕа олордум, гречка ресивин иин диэн. Игин араас диеталар элбэхтэр кремлевская диэн бар дии. Холобур, этинэн эрэ аһыыллар. Ол диеталар барыта киһи доруобуйатыгар охсуулаахтар. Биир нэдиэлэчэ холобур туора сыбаайба иннигэр да, туора маннык событие иннитигэр оннук тутуһа хаһып аҕыйах күн. Гынан баран нэдиэлэттэн элбэх, тем более хастыы да ый тутуһар дьахтар доруобуйатыгар сүрдээҕин охсуулаах. Ону барытын өйдүөхтэрин наада. Лена махтал, хайаан даҕаны салҕыахпыт, билигин рекламаҕа тохтобул. Лена бүгүн бу тугу эрэ астаары бэлэмнэнэн туруоппуһалаах. Аха, ти эппитим курдук биһи сөбүлүүр астарбытын альтернатива курдук булуохха сөп. Например, холобур ырар киһи Цезарь салат диэни бары билэбит дии. Цезарь салаты хайдах сөптөөхтүк правильнайдык диэн үчүлэйтэххэ буһарыахха сөбүй доруобуйаҕа уонна киһи фигуратыгар охсуута суох гына. Дьиҥнээх Цезарь холобура соуһа жирнай баайы өссө плюс сухариктаах буолар дии. Ону биһи атыннык Биһи билигин сүрүн туохпут соус буолар. Легкай соус оҥоруохпут сөп. Чаҕылыбыт да. Эн салаты кырбаан. Онна? Курса. Курса ыппылаҕына курса грудката туох. Сухой. Аха, буспут. Ууга буспут. Туохха жарилыр жарилыргытын сөбүлүүр буоллаххытына хомордооҕу чап-чараас гына арыынан хотон баран жарылыахха сөп. Ол аата эн биир арыылаах хобордооххо хырылытыахха сөп диэн. Хырылытыахха. Главное, самое туга элбэх арыыны кутуохтаахтан сөп. Кыргыттар кыргыттар билэмниир кэмнэригэр биһи бу аныгы үйэҕэ дьахтар киһи кэрэҥ ардар эр дьоннор гардеробтарыттан таҥастарыттан элбэҕи уларсан бэйэбитигэр сөптөөх гынан кэппиппит короче ыраатта да получается да лучшилыттахына Эп ону буолана билигин бүгүн биһиги сюжет көрүөхпүт Батфорты туһунан Батфорты туһунан Батфорта холобура хайдах хепке кэтиллиэн сөбүй туу кытары хепке кэтиллиэн сөбүй холобура ханнык эрэ момеҥҥа кыргыттар холобура кэтэллэр кэтэллэр ону буолана хороҕор кинилэр атахтары уһаан көстөр хиннээн көстөллөр хороҕор наоборот наоборот аллара баттыыр аллара баттыыр кыччатар хороҕор билим учуой бульгарный хоҕустук көстөр ону ханнык моменнарга хайдах таҥнан хөпкө кэтиэххэ хөп туһунан сюжет көрүөх Эрэ. Ботфорт диэн тубу күүһээтинэн бүтэр саппыкы саамай истиилинэй, аныгы көстүүлээх атах таҥаһа диэтэххэ, бука сыыспатым буолуо. Кини биирдэ кэлэн барар тренд буолбатах, номнуо гардероб биир сүрүн атаҕын таҥаһыгар киирсэр буолла. Хара лодочка түүпүлэ курдук. Ол гынан баран маннык саппыкыны сыыһа таҥаһы кытта кэттэххэ, олуонатык көстүөн сөп. Оннук көстүү буолбатын туһугар замша моделлары талыҥ. Ону тэҥэ хобулуга кэтит, платформата суох буолуон наада. Онтон лак тирииттэн оҥоһуллубут ботфорт саппыкылары олох дьиҥнээх моднай блогердар, стилистэр эрэ сөпкө дьүөрэлээн кэтиэхтэрин сөп. Онон лак тирииттэн тигиллибит ботфортаны олох ылынымаҥ. Ханнык таҥаһы кытта кэтэбит диир буоллахха, дьууппа арааһын кытта. Дьууппа ботфортан уһун буолуон сөп. Харандаас дьууппаны кытта олус үчүгэйдик көстөр. Шортигы кытта Манна шортик халыҥ матырыйаалтан, ол эбэтэр твид, шерсть, букле курдук таҥастан тигиллибит буолуохтаах уонна ботфордун өҥүн курдук колготка кэтиллиэхтээх. Леггинсаны кытта үрдүгэр уһун, киэҥ-куоҥ сибиитэрэ, мээрэйэ суох ырбаахы буолуон сөп. Халыҥ баайы былаачыйа сибиитэрэ уонна ботфорд бу классика. Былаачыйаны кытта манна ол эрэн сэрэниэххэ наада. Платье быһыытын, матырыйаалын сөпкө көрөн туһаннахха эрэ. Онтон хайдах кэтэр табыллыбатый диир буоллахха, сетка колготканы уонна джинсыны кытта. Аны Ботфорд атаххын аһара ыга тута сылдьара соччото суох. Уонна бүтэһик быраабыла Ботфорд бэйэтэ сөбүгэр киһи хараҕын тардар модель. Онон аһара дириҥ декольте, оҥуу көҥүллэммэт. Халыҥ хаарбыт түһэ илигинэ Ботфорд курдук стильнэй атах таҥаһын кэтэн күннээҕи олохпутун киэргэтиэххэ, өрүү кыраһыабай буолуохха. Кыһын халаас паай буота да ити унту Оннук ээ бу бартын сабар буоллаҕа дии Мин такыммыт. кыра сырдахпына паапам буолана сылгыһыт этэ буолла дии. Ону маннык үрдүк таба тыһынан тухтаах булаччы хаппыкыла унтуулаах этэрбэстээх буолааччы. Ону мин наһаан тык ымсырааччыбын. Наһаа сылаас быһылаах дии саныыр этим аха. Ымсыырар этим. Барта маннык түү таба тыһа да. Ону буолана билигин саныыбын ээ ой биир эмит атах таҥаһын оҥорооччу киһи миэхэ кэлэр эбит буоллар, мин наһаа үчүгэй уруһуйдаан биэриэм этэ, дьиибин бэйэм баҕарбыт атаҕым таҥаһын оҥотторуом этэ, дьиһин Кэтэн саҕалыырыҥ эбит оллар. Хаха кыргыттара Атын билигин ити бааллар дьэ, барыта маннык билэнэн уһаппыттар. Билэннэн араас эбин киискэ маннык аха яркай баайы ойуулаах холобура бисеринэн оҥорбуттар баар буолаллар дьэ. Олор үчүгэйдик көстөллөр. Аны били Бу манан киһи олорор сиригэр холобура туох эрэ атын материал тутаан иин холобура арый маннык уруһуйдаан биэриим этэ дии. Били кырдьык тыын кылгас буолаа дии. Онно ол Ону салҕаан уһатан салҕаан уһатан. Маннык көрөбүн холобура бэйэм. Ону уруһуйдаан үчүгэйдик биэрдэхпинэ оҥорор киһи көстөрүттэн наһаа буолуо диэн. Ити оруобут эттилэр дии били ыбылаты таһыдьар ботфорттар олуона оҕостук көстүөхтэрэ диэн. Оруобуна миэхэ бу гардеробпар баар. Бархатнай олох ыбылыты таһыччы. Кыдьы биирдэр кэтэн бараммын кэппэххэ сылдьабын. Хайдах Бордовай өҥнөх. Бордовай дьэ. Ол бархатнай, замшевай ботфорты ми ханаабар бона ханаабар ботох хөпкө кэтиллэрэ диэн маннык туох фактурная хуох материалга кэтиэххэ наада гладкай. Аха маннык. Төттөрүтүн отой атын фактура. Да, чтобы этиспеттерин курдук аха. Уонна уонна длинатын көрүөххэ наада. Отой кылгас буолбакка кыратык манан граница хуох курдук кыратык-кыратык уһун ботфортуҥ үрдүк, а платин кыратык уһун буолуон наада. Оччоҕуна дьэ атаҕын уһаан, как будто эн атаҕыҥ өссө онно дальше бара турарын курдук. Аха уонна өҥүн эмиэ холобура наһаа контрастный буолбакка, холобура арыы маннык кыратык хайаан чугас соҕус өҥ платье аха подборкалаан кэтиэххэ сөп диэн. Өп тоор кытты баһыыба олох. Оччоҕуна синньээн уһаан көстө. Чэрэ, Женя, Лена, Ийэ салааппытын улахан гына кырбааммыт тэриэккэҕэ уурабыт. Кууруссабытын хайдах буһабытый? Кууруссабытын аһа хайдах баҕараргытынан хиннигес гыннахына ордук киһи сииригэр үчүгэй буолар. Эппитим курдук кууруссаны туохха гриль хомордооххо эбэтэр антипригарный хомордооххо жарилыахха сөп. Улахан арыыта суох. Онно өссө минньигэс буолар. Лена, өссө ыйытыылаахпын сөп. Это эһэтте кэнниттэн били аһаамаҥ дииллэр дии. Онтон билин төттөрү туох кэлбитэ. Бу биһи хайаан даҕаны бу сымыыт. Сымыыт, түөт сымыыт ылан бараммыт, икки блогун быраҕан бараммыт. Сиэхтээх эбиппит. Он ханнык үс гормон баар эбит уонна ырар гормоннар. Адреналин, тестостерон да. Антон он сымыыт сымыыты тэһэпкэттэн сөп. Икки сымыыт желтоктаах уонна белоктаах диэбиттэн ол сааххайын иккиттэн ордугу элбэҕи сиир көҥүллэммэт биир күн иһигэр. Күн аайы сиэххэ сөп. Онтон сымыыты аһарыһа билиир буоллаххына ол үрүҥүн эрэ кутан бараҥҥын төһө элбэх баҕар сымыыты туттан иһиэххэ сөп. Хэттэ кэнниттэн аһыахха сөп. хойутуу утуйар буоллахпытына. Ан хайаан да сымыт сиэхтээхпин диэн буолах тыллаа дии. Хаан эрэ. Тугу Уонна баҕар истибит сиэхпитин. хайаан даҕаны сымыытта иһэн онтойгу Ол чөлөйүүр диэн этэ. Биир күн быһа сымыт сиэн диэн диета баар дии Э, сымыытка үрдээҕин элбэх белок баар. Ол белок буллаҕына, например, холобура бүөрдэрэ игин ыарыылаах дьоҥҥо күн аайы сымыыт иһитэхтэринэ охсулаах Ыарахан буолар. Иһититтэн. Оннук наһаа үлүһүйэр хоччута суох. Уонна киэһэ өттүгэр эмиэ сымыыт сиэммэт дэнэрди ыарахан. Киэһэ түөр сиэххэ сөп. Ити эппитим курдук сымыыт үрүҥэ үрдээҕин үчүгэй сымнаҕас белоктаах. Аха. Киэһэ холобура туох киэһэҥи халык кэнниттэн хойут утуйан баран аччыктаатаххытына утуйуоххут иннинэ кыратык сиэххитин сөп. Оннук же творог иэххэ сөп да, кыра хаҕыс жирностаах. Сыыр иэххэ сөп, кытаанах сыыры, кыра аҕыйах кусочегын. Сыыр арый тыбылы. Кыргыттар туоран аа үчүгэй таһаран ырааппыһылаах. Цезари бары билэҕит дии. Помидорбутан хайдах буолбутуй? Помидору 2-4 гына аҥардаан баран. А маннык тустугунан дии. Слоями да? Үрүт-үрдүтүгэр ууран. Кыргый бааты көстөр дии онно. Простой. Полезный. Туһалаах, доруобуйаптыкар. Оны астырга даҕаны кырбырга даҕаны түргэн эбитти. Түргэн, аха, эрдэттэн бу туохпутун курсабытын эрэ буһарыахпытын наада. Мин бу йогурт. Соно долбуурбутугар баар аһылыктар буллаат. Йогуртпут буоллаҕына натуральный диэн. Ол аата үрүҥ йогурт. Туох даҕаны эбиискэтэ суох, саахара суох. Маннык маҕаһыыҥҥа атланаллар маннык йогурттар. Йогурпут пикантный антан биэрэр болу. Аха, махма. Бу О, йогуртка тугу бэбити? Йогуртка буллаҕына хартыыһа биэххэ Цезарь соус бээтин оригинальный рецебы хартыыһалаахсы. Онна туус, онно чеснок татаха үрдээчи ямтын берер. Это бэйэм амтан черный перец инэбэн берер. Ханы баар специяны ха баҕарарын курдук эбиэххэ. Сөп. Пока соус оҥорор кэмгэр мин туу көрдөрүөхпүн барабын диибин. Туох кэлбитэ. Ас астыы туран, бириэмэбитин эмиэ туһалаахтык хайдах атаарарбытын зарядка остуол аттытыгар туран эрэ. Чэрэ чоҕуна кэрэ таһаар рубрикабытыгар киириэххэ. Чэрэ. Холобура, иһит суйа турабыт, ас астыы турабыт. Туран эрэбит атахпытын холобура мээнэ ас астыы турамын тугу да кынарым хоо. Аны маны ханы ханыбын үчүгэй байтык бастакы эрчиллиибит атахпытыгар көрдөрүөх баарабыт. Нуччала таха махи назад. Кэннин диэки тэбэбит. Очередынан уҥа атахпытын, хаҥас атахпытын. Тутуһан туран остуолга. Аспытын быһа быһа буолан хэп, или хынньана туруммут буолуон хэп. Үчүгэй музыка холбоон баран дии. Аха, эбэтэр музыка холбоон бараммыт, холобура сүүрбэтэ хаҥас атахпытыгар. Раз, два диибит. Ону бан чувствуйдубут бартын атахпыт үлэлиирин. Ону курдук хүрбэ хаҥас атахпытыгар манна биһиги бу кэлин өттүбүт барыта үлэлиир. Ол эбэтэр хаамай биһиги проблемный зоналаахпыт дии, бу атахпыт ис өттүтэ. Ис өттүтэ. Онно биһиги туора тэбэр эрчиллиилэр баар. Атахпыт көнө, мантан хаҕалаан көнө атахпытын ойоҕоһугар тэбэбит. Чувствуйдубут. Резко тэбэбит. атахпыт. Ох көнө көнө атахпытын таһаарабыт. Өрө тыынан баран. Ону примерно хастыыта Женя? Примерно хастыыта сүрүнүн былаана хүрбэччэ хаслаан. Сылайа. Эбэтэр иһит сыйа-сыйаан чай или хынньанар кэмҥэр. Хүрбэ уҥа атаххар, хүрбэ хаҥас атаххар, ону кыныгына хынньана-хынньанаҕын үстэ-түөртэ даҕаны оҥороххо сөп. Эбэтэр даже отжимание диэн баар. Бу илиибитигэр, санныбытыгар, остуолбутугар өйөнөн баран бу эрэ атахпытынан көмөлөһөбүт, анньынабыт. Тааспытын өрө көтөхпөппүт. Ол эбэтэр өссө приседание диэн баар. Олорон полуприседче диэххэ да, манна остуолга туран эрэ полностью олорбоп. Полу эмиэ атахпытыгар испитин көрөнтүк тутан баран бу аспытын кырбыы-кырбыы маннык. Кэргэним кэлбит Ас астарымат аспыт бэлэм буолар. Оннук курдук эрчиллиилэр оҥороххо. Ойоҕоһугар, кэннигэр, онно бу приседание. Быһа-быһабыт иһиппин уйабыт. Мертвая тяга. Эбэтэр атахпыт көнө. Тааспытын маннык кэнники килдьэбит. Төттөрү аҕалабыт. Манна полностью бу кэннибит өттүтэ тардыстыахтаах. Оччоҕуна манан кытаатан биэрэр. Наһаа үчүгэй көстүү. Туран оҥоруохха. Найдэмэн ас турабын. Марта хүрбэли оҥорон көрөөрүн дьиэтигэр хасыгын күнүөр атахха тыачыаҕа. Эбэтэр атахпытын киэҥ тутан баран оннук же приседаниелыахпытын хэп. Манна көнө бу остуолбутун кытта биир линияҕа. Онно эмиэ тааспын кэннигэр ичэбит, онно приседайдыбыт. Оннук курдук. Помидор быһарбы хаалла. Маны мин чеснок куттум, туус куттум. Онно баҕардаххытына перец, хартыыһа, тугу баар кутуоххутун. Маныкабытын үрдүтүгэр кутабыт да соуспутун куттубут. Оны бу сыырбытын теркалаан бытаххай гына бэлэмнээтибит. Маны ыламмыт бытарытан кэбиһэбит. Наһаа үчүгэй. Салат буолан таҕыста минньигэс, түргэн. Лена махтал кырдьык наһаа чэй салат. Наһаа чэй буолла дии, минньигэс баайы буолла. Амсайа баран хир бар, хир хир бар Лена, өссө кэлэр. Көрсүөххэ диэри. Билигин рекламаҕа тохтобул. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Дьахтар уонна эр киһи. Бу дьоннор аналларын булан, сүрэхтэрин холбоотохторуна үс саха үөскүүр, түөрт саха төрүүр, киһи аймах тэнийэр. Мин санаабын өйдөөрүй рубрикабыт тиийэн кэллэ. Дьэрэ онон көрсүөххэйиҥ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, эдэр эрчимнээх артыыһа Айсен Логинов. Айсен, дорообо. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Махтал биһиэхэ кэлбиккэр. Чэ уонна кэпсэтэн барыах. Бу биһиги рубрикабыт дьахтар уонна эр киһи сыһыаннарын туһунан сэ. Онон оннук хабааннаах боппуруостар буолуохтара соһуйаайаххыный. Чэ бу эн соторутааҕыта аҕай ыал буолбут киһи. Ол иннинэттэн бэйэҥ ыал оҕото буола сырыттаҕын дии. Онтон билигин ыал аҕата буолаҕын. Онон ыал аҕата уонна ыал оҕото туох уратылаах эбиттэрий? Бастатан туран уратыылара диэн эппиэтинэс буолуо. Эппиэтинэс. Ыал оҕото сылдьаҥҥын тон мама, папа оҕото буола сылдьаҕын. Ол кэнниттэн буллаан ыал аҕата буоллаххына уже эппиэтинэстээх, уже улахан ыал аҕата курдук буолаҕын дии. Ону нууччалыы эттэххэ со временем уже постепенно өйдөөн эрэбин. Өйдөөн эрэр буолум дуу үөрэнэн иһэбин. Үөрэнэн иһэбин. Үөрэнэн иһэбин эппиэтинэскэ. Дьиҥэр это эппиэтинэстээх киһибин. Эппиэтинэстээх. Соҕотох эн икки киһи туһугар Икки киһи туһугар буоллаҕа Икки киһи туһугар уже толкуйдуугун. Бэйэн эрэ эгоист курдук буотахтым. Бэйгэрэ тускар буолбатах. Хороҕор умнан биһэҕин дуу. Оттон аан бастаан оннук случайдар бааллара. Кыратык умнан ылаҕын иһин. Бэйэн эрэ бааргын дьаһаныыгын. Оттон иһин биир үөрэнэҕин. Үөрэнэн иһэҕин. Билин да үөрэнэ сылдьабын. Эппиэтинэс. Эппиэтинэс. Хас биирдии ыал иһин биир бу үгэстээх уонна традициялаах буолар дии. Эһи төһө даҕаны бу соторутааҕыта бу ыал буолбуккут иһин бэйэҕит эмиэ саҥа туора традицияланныгыт да? Биһи традициябыт оттон бу тапталлаахтар күннэрэ бар дии. 14 февраль. Тапталлаахтар күннэрэ? Ол онтон ыла мин ый аайы 14 чыһылаҕа кэргэммэр сибэкки бэлэхтиибин. Ый аайы. Онно ол ол мин бэлэҕим диэн тапталбын көрдөрөр. Саныыбын кинини күн аайы убаастыыбын, киэн туттабын, оны эрэнэбин диэн сибэкки бэлэх уунабын. Онно ол сибэкким обязательно лилия буолааччы. Хас ый аайы уон чуччу. Хас ый аайы. Романтик. Атын бэйэн кыдьык нахар романтичный романтичный гын де. Дьэ романтичный уол төһө романтичный диккэргин кэпсэттиҥ? Мин тон 8 июля ровно символический бакин буолбутунна. День любви, день семьи, день заботы диэн это буолаҕа. Оны бэйэм даҕаны тон ол күнү учуоттаабаккабын буолуо. Адара били туох дииллэрий символически алҕаска да буоллар били специально буолбут курдук, анаммыт курдук ол күҥҥэ. Площадь Орджоникидзе флешмоб образия оҥоруохпун баҕарбытым. Саха театрын иннигэр. Саха театрын иннигэр үлэм иннигэр онно уллаана дьэ билэр дьоммун инстаграмҥа суруйбутум, подписчиктарбын иниҥараммын круг оҥорун диэбитим. Тону кэргэним ол аҕана сэрэбэп буолуохтаах, сэрэбэтэҕим диэбитэ. Оны иккиэн үчүгэй баайдык киинэҕэ сылдьан бараммыт, паркаҕа сылдьан бараммыт, дьиэлээн иһэммит, дьиэтигэр атаарааччыбыт. Атааран иһэммин ровно ол площадь Орджоникидзе тиийэн баран туолпар туран баран ол туохпун таһардаам дии бэһэлэхпин. Онно ровно дьэ гитаралаах, квадрокоп, фотографтар, видеографтар бааллара табаарыстарым бары төкүнүйэн баран биһигини хатылаабыттара. Долгуйда хаан да Долгуйан буллаҕа дии. Саакка сука киллэрбит. Тон үөрбүтэ, главное үөрбүтэ. Сөбүлээбитэ, оннотон самое главное миэхэ сөбүлэҥин биллэрдэҕэ. Оттон Оҥорбутум. Оннук оҥорбутум. Оҥорбутум. Оттон бу Тяну туох итих барам. Хорох кыргыттар краскаланаллар дии. Кыламаннарын үүннэрэллэр. Хорох кыргыттар бу айылҕа биэрбитин биэрбитинэн ордороллор кыдьаллары. Ону ол чааһыгар хайдах сыһыаннааҕыный? Оттон мин саа хайдах сыһыаннаахпыный? Мин санаабар оттон хас биирдии кыыс бэйэтэ хайдах көрөрүнэн бэйэтэ бырааптаах буоллаҕа дии, бэйэтэ билэр, бэйэтэ толкуйдуур буоллаҕа дии. Краскалыныан сөп, краскалынымыан сөп, бэйэтигэр хада уверенность биэрэр духуохтуу, не бэйэтэ толкуйдуур. Онон тон мин нууччалыы эттэххэ нейтральный сыанаҕым буолар. Хата холоро хара холоттар ээ кини наһаа краскалаах, кини баша краската хуа көрүмэк быһалаах инди курдук этээччилэр дии. Онно эн холоро Тукудан көрдөхө туох буолла хас биирдии киһи бэйэтэ туспа планета, туспа галактика булла дии. Туспа бэйэтэ өйдөөх, санаалаах, бэйэтэ историялаах киһи, онон булла хас биирдии киһи бэйэтэ атыннык толкуйдуур. Ол иһин манна кэлэн Хас биирдии киһи атыннык толкуйдуур, ону ол. Ким эрэ ол краскалааҕы сөбүлүүр, ким эрэ краската суоҕу сөбүлүүр. Онно уже кыргыттар эмиэ баҕар ким эрэ краскаларын сөбүлүүрэ буолуо, баҕар айылҕаттан бэйэбин кырыһайбын диирэ буолуо. Оннук туох буоллаа дии. Ante кэргэҥҥин этаам да эм маны кэтиме тугу эрэ кэттээн эм маны кэтиме. О, мин кэргэммин хайдах баҕар сөбүлүүр. Краскалаах да краската буолуо биир. Таҥаһыгар холобура эм маны кэтиме бүгүт. Эйха бэйэҥ бассыбаа тигин диэн сүбэлиигин дуу, буба эҥ бассаа. Бир ыйытара буолуо диэн. Тон ыйытара буолуо тон туох тиллэрэ били үчүгэй баайы туох баар өс хоһооно бар дии. Таптыыр киһин хайдах баҕар эйиэхэ кырыһыбай буолар дииллэр да. То мин бэйэм сүбэлиим Көрдөхпүн Мин кэргэним эп бэйэтэ вкустаах, бэйэтэ уже мнениялаах, бэйэтэ толкуйдаах, ону хайдах бэйэтин көрүнэр эниин үчүгэйдик көрүнэр. Мин мнением Ыйытааччы, ыйытааччы. Ону мин үчүгэй диибин. Үчүгэй диибин. Сөбүлээбэтэхпин Уже, уже көр сөбүлээбэт күннүм иккинчи. Дьиҥэр сөбүлээбэт күннэрим да уохтар этэ. Айсен, эн артыыс буолаан дии. Холос, во, ити туох диэн этээри гынабын. Саҥа ыал буолбут дьонноруттан аҕыйах чаасыннаҕар араҕастаххытына да, бу үлэҕэр бардаххына, көссүбэтэҕин үйэ курдук буолар батта. Дьоҕотору бу гастроллар чугаһаатылар. Биир ыйга баран хааллыҥ дии. Атын хатах буолабыт. Атын оттох диэххэ. Кырдьык, эпкетеллер Аҥардас ити аҕыйах чаас үлэҕэ таҕыстахха ахтабын аҕай. Кэргэммин кини миин эмиэ ахтар. Хоһоонноох доҕоро кырдьык үйэ аҥаара дииллэр эпкетеллер быһыылаах. Онтон ол эрээри мин кэргэним уже опыттаах. Мин була булун улууһугар те гастроллук жуппут те Ильянка. Онно уже уже опыттаах кини миин күүтэр, кини киниэхэ эрэнэбин, кини миэхэ эрэнэр. Бэйэбитин кэтэһэбит, ахтабыт. Ону хадара эйин күүтэр, ахтар киһи баара эмиэ үчүгэй баайа дии санаабар. Өссө ахтыһан, өссө ахтыһан, өссө тапталын өссө күөдьүйэн. Тапталын өссө күөдьүйэн диэн. Ото бу сыанаҕа киинэҕэ тапталы оонньуур түгэҥҥэр кэргэниҥ ону хайдах ылынарый? Мин кэргэним ону өйдүүр, өйүүр. Өйдүүр, өйүүр. Мээнэ-мээнэ көҥүлээбэт Тон туох кини туох баай хайабый Нучал эттэххэ адекватно сыһынна дииллэр да. Аны холобур биир момент баар эһэп. Предложение диэн спектакльлаах этибит Эдьиин олох Онно уллаана мин бэйэм хайдах эрэ кыбыстыбытым дьэһэттэххэ эһэп. Онно улла биир сыанаҕа холобур дьиҥнээхтик да буолбатар Кэпсээтиҥ да кэпсээтиҥ һэ Арай кырдьык премьера оонньоору сылдьабыт. Кэргэн кэпсэтии. Ойох кэпсэтии. Ойох кэпсэтии. Чехов Антон Павлович Чехов айымньытынан. Онно эрэ буллаана онньон-онньон кэллэхпит бу гастролунан булуҥ улууһунан иккитэ онньообуппут театрбытыгар арай биир күн кэллэ Айсен он этэ. Эдьиий Ильяна, паалса көрдөһөбүн. Бүгүн миигин сулаайаххыный иһэм диир. А? Диэтим аны. Бүгүн мин кыыһым кэлэр, кэргэним кэлэр диэтэ. Отон онтон туох баарай хайдах режиссер туруорбута, режиссер туруорбутунан онньохтох буоллахпыт дии. Онто ол дьиннээх сыллаһыы буолбатах бэйэм артыыстар буоларбыт техникалаахпыт, отто хаддара тутаммыт, көстүбэт гына, һэ. Ырыттык соһуйбутум. Дьэбээн! Хата мээханым күнүлүөхтээх бэйэм көмүстүбүтүм. Тону туох үчүгэй. О, аны көрбүтүм арай уураарабын, хорой дьээбилиибин. Ары ким? Ой, Кырдьык өйдүүр, өйдүүр. Онон самое главное ол үчүгэй. Ата кэргэҥҥин туохха халыыбын Мин кэргэммин кинигэҕэ суруллубут остуоруйа кыыһыгар холуубун. Кини ол остуоруйа кыыһын курдук кыраһыабай, нарын, намчы, өйдөөх, миигин главное өйдүүр, таптыыр, убаастыыр, кэтэһэр. Онно мин кинини оттон олох кырдьык остуоруйа принцессатыгар холуубун. Ой, кэргэнин көрөхпүн хаһан баҕардым. Кырдьык Янабын күүскэ таптыыбын, киниэхэ эрэнэбин. Тубу кырдьык бу тубу көрөн эрэҥҥин экранынан тиэртэ тапталга билин. Ханна көрөм, манна көрөм. Яна мин эйигин таптыыбын. Бэйэм билэҕин. Күскэ да күскэ таптыыбын, убаастыыбын, киэн туттабын, эйиэхэ эрэнэбин. Онно курутун аттыбар баар буолуо диэн эрэнэбин. Чэ, Айсен, бачча кэлбит киһини эмиэ сорудах биэриэхпитин баҕарабыт. Эн хоһооннооххун биир эмит билигин өйгөр санаар тута кэлбит. Бар. Эбэтэр тапталаах монологтааҕым буолуо. Дьон-дьон миниэ тута араас ситуациялары биэрэн иһиэм сөп. Ону эн ол ситуацияны ол турукка киирэ охсоҥҥун ааҕыахтааххын ол хоһооҥҥун уларыта сылдьаҥҥын. Хэп, туругун улартаҥҥын. Чэ, ах, Александр Сергеевич Пушкин «Я вас любил» диэн. Чара, так, бириэмэ улах Я вас любил, любовь еще быть может, в душе моей угасла. Не совсем, ну пусть она вас больше не тревожит. Кыырым тағай. Не печалит вас ничем. Я вас любил безмолвно. Аан дойду дьахтара барыта ымсыырар киһитэ. Кыраһыбай киһи. Селфилырын сөбүлүүр. Ревность утомим. Я вас любил так искренне. Хата дайды, балык сытыла. Я... А я! Темпераментный итальянец ола. Я вас любил безмолвно, безнадежно. Ревностью утомнем, Махтал Айсен, кэлбиккэр. Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора Якутюрье.